Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goar ni minggu ta sadarion, ima minggu kantate, nomor lapatan, edeon hamu madi Jehovah edenai baru, doh topik, ikon memuji-muji Jehovah do akan uso-uso di ibana, atong ta parade madirita, tabuka ma parminggota marede mahita. Mari hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, natu mempalangit dohot tanaon, amen. Edehon hamuma di Jehovah edenai baru, enunga di babahin ibana aka halongangan, nunga di papotohon Jehovah hatuauna, nunga di papatar ibana hati gorana di arupan ni akasi pelebegu, nunga ditupahi tangan siamuna nabadia di ibana haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata para sirohana sumurung, didok hatamdo, ikum manaun hami jalamate rabdo Tuhan Yesus Kristus.
Asarap hami dot ibana tuha sangapon, say parrohai mahami. Asa uduk hami tulo menroham jalahot hami diha persiaun nature. Asa toktong makirim diha heon, dot ya sangapon sugut silehononmu tuakan na persia diho. Amin. Mari demaita. Patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahudu Jahoba debatam ninna debatata, dan jadi marakku pahu banomu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu, jarang jadi semanonmu, manangahan na di banu magijang, dohot na di badu tongaon, rodin na di bagasan naik na di turun di tano, yang ko tunggabi di sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon garni debata, yang ko soture dalanna, ay hona na rusugot akan namar seneang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggi, dinaw namari maula hamu nasa siulaonmu. Alayang gore ari papituhoni, ari para dinani Jahoba debatam doi. Dan jadi ho mangula angko dinasa dari manang anakmu pe manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi disinutani halak pe namangebati hutam, adi nau nomari do di top pada bata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahido umbain na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapon muna torasmu asa martuaho jala lileng mangolu di tanong nang lilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paunopon unang homamunu, patik papituhon unak komangalakup, patik pawaluhon unak komanakko, patik pasiahon unang hoolo maka tidakon hata nasututu maradohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dan jadi haliangan roham bagas donganmu. Dan jadi haliangan roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Pihapan dok ni debata taringot tupatik nasapului ondo. Aku di Jahoba debatam ninna debatata, pargugo na suatu dosan jala parlimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoparnya kana sugoro hadiahu. Alaya sidoro hakku diakana meribu-ribu,
akan namar holong ni roh hadiahu naso mengalau si patiki atong ramang dugu ko mengita sian Tuhan di bata Tuhan di bata saya para gugoi mahami mangulau nombar tu patiki amin mare de mengita Topoti madosata diadopan di debata martang yang mahita. Ali debata nami marasiroha jalan dabadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu julum. Hilalah hami rikodo asin roham disalhut hami halak perdosa. Alani idung bahen nahu pasirep hami direnami sadarion di julum. Jalahu paratopot hami, tung najot jodoh hami manibil sianak ka dalammu, nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian julum alani dosa nami i. Edang dialomon roham hamatian yak kapar dosa. Alai hamu bau ni roham, naro lomo ni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangaloision nami marhite-hite, Pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sepahot maasit roham di hami marhiti-hiti panidangion dohot agogon nito di porbadia. Asa terapul situ turoh nami majoho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen asangapon di guarmu nabadiai. Amin. Bagabaga ni depatata ringot tuhasisan ni dosata.
Musat piak kadulok jala humutal piak karobean. Alianggo parasin rohaku nasotupa musat siako. Jala padan ni harameku nasotupa humordit ninna Jakoba siasiko. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare demeita. Epistel di Minggu Sadarion, imanan niat san evangelim Mateus bidu saplima, mamuka san ayat 8 tolohas ayat 20, tajahama marsikat sorin. Di pasangap pamangan di bangso doahu, alayang gorowana sida daudo sian ahu. Laos di Joma natoropi tu jolona irok matu nasida. Tangi jala perang ateo-teo namuma. Dungin di dapoton akasisian nama ibana nin nama. Di boto hodo tahe nang tergasip akka parise ubege hata odeng. Pasobohamu manasida, akka pertugi nama pitung do nasida, manugu napa pitung, alai mulu nalonap manugu mapitung tergodung do nasida duasa. Jadi didok Yesus ma, tong dope somarroha nang hamu, alai yakana ruar sian pamangan, sian roha doi hehe, laos hido mangaramuni jolmai. Akaido na mangaramuni jolma, alalai dada ramun jolma anggomangan somarburi. Ima sahatna, martua do akan atau mangingon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mare demaita. Bapa
ko maha persiautai songonahi na tidak kuni dongata sa persiaun di sandok portibion ra mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na suhatu dusan natu mapalangit do tanu au persia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabagabean sianton di porbadia andorang sabubuhan ido tu hata natu maun nabirnit di panghuman ni selatus namade terpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banoturung ditanum namulak mangolu di hari patuluhun nama naik surgo lahundul tu siamni de bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pamula sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea diton di porbadia jaladong sadahuria nabadia uria hato panala Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot dan halak na umat dohot yang uluan nasora sudah amin. Tabegema de puji-pujian san ina Teresia diuruti kor ama.
Tikting namasa di Huriata di mingguan 20 April 2024. Ruas Nataba. Tajalodo gabe ruas ni Huriata ima. Keluarga Leonardi Sitanggang, Inang Susanti Borusiagian, Rab Dohot Sada Iana Konasida Bawa, Naro Sian GKPI Jemaat Khusus Maranatha Perumnas Batu Onom, Siantar Simalungun. Inganan nasida di Jalan Putri Tunggal Raya RT 04 RW 03 Harja Mukti Cimanggis Kota Depok Wi 12. Paduahon kunjungan gerejawi Manang Tamu ni Huria. Sadarion Minggu 20 April 2024 Rodo Tamu ni Huriata Sian Distrik Tolu Hubang. Lao mangido pangurupion dana marhite namang gadis kopi dohot karupu di jolo nipi tu gareja marhiteon pinangido tu sude ruas ni Huria asa sude mahita manupahi patoluhon partangyangan parhalado dohot keluarga hari Kamis 2 Mei 2024 patupaon ni parhalado dohot keluarga do partangyangan dimulai pukul 10 sia 30 wib maringanan di GSM Gloria lantai 2 nani uluon ni Pandita nama jabui situa wi sada wi 2 wi tolu dohot wi 4 do mutusi sermon parhalado dimulai pukul 10 walu 30 wib paupaton periodisasi Badan Pengurus Harian HKBP Resort Cibubur. Nah di hari Kamis 25 April 2024 nasalpu nunga di Patupa Huria periodisasi fungsionaris mardalan doho denggan do mutusi di hari Minggu 12 Mei 2024 di Patupa Huria do pelantikan fungsionaris naib baru periode 2024 2020 walu palimahon partangyangan wik. Hari Selasa 30 April 2024 Patupaon ni Huria do partangyangan wik sada 1 wik 12 di gereja do live streaming masuk pukul 10 sia wib nama jabui ima ruas wik sada. Paonopon Dewan Koinonia RN AKBP partangyangan remaja do Naposo Bulung. Ganup hari Jumat di Patupa Huria partangyangan remaja do Naposo Bulung masuk pukul 20 wib di GSM Gloria lantai 2 tua rumah RN HKBP wik pitu pasca RN HKBP hari Sabtu 4 Mei 2024 RN HKBP gereja kita akan melaksanakan kegiatan pasca bersama anak panti asuhan Pondok Taruna bertempat di GSM lantai 1 mulai pukul 10 wib. Sehubungan dengan itu panitia pasca RN HKBP
memohon bantuan kepada jemaat agar sudi kiranya memberikan dukungan dalam bentuk sumbangan sembako atau dana tunai. Sumbangan tersebut diberikan setelah ibadah minggu selesai kepada RN HKBP di depan gereja. Tuhan Yesus memberkati. Punguan lansia di Minggu Parjolo dohot patoluhon ganup bulan di hari Selasa. Patu paon ni punguan lansia do senam sehat dipuka pukul 8.30 WIB. Diuduti dohot sermon lansia masuk pukul 10 WIB. Dewan Diakonia seksi sosial tabuan ma ditangyakta akar ruas ni huriana di bagasan Parsaiton songonang tersurat di tiktingta. Pawaluhon panitia tahun okumene inklusif Pesta Gotilon HUD HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Hari Rabu sada Mei 2024 patupaon ni panitia do rapat panitia inti dohot koordinator maringanan di konsistori masuk pukul 10 siang WIB. Undangan dikirim marite WA Group. Pasiahon kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung. Di Jalo Huriatado Boa-Boa Taringo tu Panjaloon mahasiswi baru di perguruan ni Huriata HKBP IMA. Sekolah Tinggi Teologi HKBP Namaringanan di Pematang Siantar. Sekolah Tinggi Diakones HKBP Namaringanan di Balige. Sekolah Tinggi Bibil Pro HKBP Namaringanan di Laguboti. Sekolah Tinggi Guru Huria Manang STHGH HKBP Namaringanan di Sipoholon. Mariteon di Pabotohon tu sude ruas nanaing pasuraton manang mendaftarkan diri tu perguruan na digijangi asal Roma tu sekretariat ni Huriata di Ganup hari kerja. Boa-boa hombar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasahat bema pelean tahun tu Huria manang tu situa wiknabe nomor rekening Bank BCA 62809744111 atas nama HKBP Resort Cibubur. Songonima tikting di Mingguta Sadarion aka tikting namangihud boi mata jahan natar surat di warta jemaat. Moleate. Ada puji-pujian sian korek pitu diuluti sian wik 12.
Mari dehita hut papulu pengadayan penyan sada A dot sada B. Puji Yesus di bawah langit tanah melompat. Haleluya, pujilah Tuhan Jehovah, terbesarlah Tuhan Redemptor. Tuhan Yesus, nomor bahari hitam, Ariana, nampu dari nabi. Puji hati, lakukan mulia hormat, tak edehun, sangat Puji Yesus di bawah terpesona Tuhan Redemptor. Duduk batu seremoni roh hatap di babakar di dalam Golgota. Haleluya.
ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti, ate-ate roho pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon, hata ni Tuhata, turpuk jamita, sipa husor-husoron ni rohata, di mingguta sadarion, imana tersurat di buku Pesalmen, bidu 22, mamuka maisian ayat 26, sahat 32. Pesalmen 22, ayat 26 sahat 32. Tapai hutihu madi bagasar rohat tabi. Asahodo haroroan ni puji-pujiaku, di tonga-tonga ni huria nariai, gararokku ma'akka baga-bagaku, di jolo ni akka na makadiari ibana, sai mangat dosogot, akka na dangoli jala butongan, ikom mamuji-muji Jehovah do, akka na uso-uso di ibana, sai humitca do rohamuna, sa liling-liling nga. Ingoton ni isi ni liat portibiom mai, gade mulak manasida tu Jehovah, jala marsoba tu jolobo sogot, sude akka margani parbegu. Ai Jehovah do napuna harajaon, jala panggonggom diaka parbegu. Mga jala marsoba do sogot, sude akka nagok na hundi tanon, marsinggak tu jolobo sogot, sude akka na marsikor, rodi na mategasing. Saya ronggo pinoparrimanisia, na mangulo ibana, akka na manaringoti Tuhani, tu pinoparra sogot, rodo akka na sida sogot, majamitaho katigoranna, tu halak na tubu muse, paboa ibana do pasuton, ido sahakna. Hamuna kadonga saha porsiaon, hita hurian itu hatta narak marpung di mingguta sadarion. Goari mingguta sadarion, ima minggu kantate. Kantate na marlapatan, edde hokamuma edde nai baru di Jehovah. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Marhite goari mingguon, diajak, dipangido goari mingguok kita, asa maredde. Marede na marlapatan, papuason na di bagasar roha, marhite na manoba, mamuji pasangapo debata. Alani molo diajak goari minggu kita marede, dang nanaing mangedehon ede anak Medan. Dang nanaing mangedehon ede poco-poco. Dang nanaing mangedehon ede ijurbari. Alai edde naniro ngadi turpuhon papuason na solo di bagasa roha, di bagasa puji-pujian pasangapong goari debata. Hamuna kadongan edde puji-pujian na songoniman waeng turpuk jamitat tasadarion. Jadi akamanginang turpuk taon omay de puji-pujian ni parpesalmen. Manang jota guari doho padohar Raja Daud. Diturpu ho marede ibana, dalam nama kamuliate ho nakapasu-pasu na pinasahat ni debata. Nagoda nga pasu-pasu di pasahat debata di ngolu ni parpesalmen. Aha pasu-pasu di pasahat debata.
dia katikina salpui, nagudangan masalah, nagudangan tantangan, nagudangan liku-liku perjalanan hidup, nagudangan tantangan dia dopi parpesalmen. Heado ibana pujung di ngoluna. Manang na 30 miliar jolma di Portivion nanggo sahalak dangarong donganna. Sudedo halak nang manakku pibana lau bunuonna. Heado ibana liling martabuni di Sadagua. Ditikina martabuni ibana di Sadagua. Sai holan na marede ibana. Sai holan na martangiang ibana. Sai holan na mga duaduhon ibana. Tuado pani dewata. Ala hola dewata pangadua-duan na pos ni rohana. Di palua di urupi dewata ibana. Hamuna kadongan. Adorak sotruk buhon. Banyak masalah. Banyak tantangan. Banyak liku-liku perjalanan hidup yang sedang pemazmur alami dalam hidupnya. Seperti kita ketahui pemazmur atau Daud pernah bahkan sering berada dalam posisi tidak aman. Holan na honalili, holan na yang ditakut jol maibana. Alai di situasi na songoni maibana. Martangiak tuado panidewata. Ala hola Tuhanido pos ni rohana. Ala hola Tuhanido pangadua-duana. Di palua dilihat Tuhani keselamatan di bana. Odo parjulu sahali nanang dohono ni turpuhot tuhita. Saliling ngoluta di Portivion. Say na dupat ta doa ka masalah tantangan akaparukilon. Alay ta tiru maparpesalmen. Hola Tuhan ini baini bana pos ni rohana. Hola Tuhan ini baini bana pangadua-duana. Ala Tuhan ini baini bana pangadua-duana pos ni rohana. Malue ibana sia sudia ka masalah tantangani. Naik songoni maniak kita. Unak tabay pos ni rohata jolmana di Portivion. Sayu nak tabayin pos ni rohata akan nagugo di Portivion. Nameolewol songonarung dodongan na di Portivion. Boy do sonari pos rohaku tu sasahalak. Alay sugut tadua dakulia pangiduan na. Boy do gabi musu na balgay diyaw. Alani nameolewol songonarung godongan na di Portivion. Boido sonari songon na holong rohana tuiba. Alai sogot ido musu na ubalga. Alanita tiru ma perpesalmen. Hola tu Tuhan dia dua luhoni bana sudia ka masalah tantangan nai. Hola Tuhan di bana pos ni rohana. Ala hola Tuhan pos ni rohana. Di palua de batai bana. Sia sudia ka masalah tantangan nanya dupan nai. Hamuna kadongan. Boido tu suku-suku di rohata songonon. Buasa pola say julu di loas Tuhaniro masalah tantangani di ngoluta. Asa di urupi, asa di palua hita. Buasa pola jolo marukil hita di ngoluta di Portivion. Marsak tu matangis hita, asa ro Tuhani palua hok kita. Adok sakap, rencana ni debata, marhiti akan namasai. Sada sian namasai, sada sia sakat rencana ni Tuhani asa taju taidebana. Heado pembangunan gedung bertingkat di kota Medan. Jadi pembangunan on di jalan Sisinga Mangaraja idon. Liling go sirung bangunan on hira-hira onom tualu tingkat dora bangunan ni. Dinasahali jongjong mapimpinan di proyekon di lantai atas. Jadi nainggoraon na masahalak parkarejona adong di tingkat 4. Buar wenok ngeng manggoraon. Inarohani pimpinan no sanggijang. Saya digora. Oi, dangi begi naributan lokasis. Adong aka bagudang maka pembangunan ni jedak terbigi. Hoi nina haro wenok ngeng ngasai bereng jotuau ni narohana. Idadap. Oh, adong aka wang logam receh di katonga. Dilempari bana karga 100 on. Maksud ni pimpinan on na say bereng go tugijang. Mahape say lalap perkarejo mabuati hepengon. Dangi berek tugijang. Aka hepeng gudang mo ni pabuati. Sampai habis hepeng ni pimpinan on dangi berek tugijang. Ayahan nama benok ngang narana. Ibereng ko na dong broti. Babelgahu broti maten non imane narana. Ibereng madong batu nageleng. Ati kainang ilempar ma ala batu ay sidungan na mga lemparawin na rohana ibereng
nahudo akamanginang boydo songon itu hatta itu hita molo hola nakapasu-pasu silas ni roha akka hepeng akka mobil na godangi dilian boydo lalapita papungu-pungu honi nak taberek tu gijang alai sipata dilihat Tuhan yarsak paru kilo tu hita asa tabereng asa tajoi bana gudak sakap rencana ni debata molo masa piarsak paru kilo dingoluta tati rumah perpesalmen hola Tuhan ini baini bana posni rohana pangadua-duana ujungna meluai bana sia sudia ka masalah tantangani naik songoni mahita alayak kamanginang lambat laun gadi ajaka dotur puhotu bangsa Israel mangihuto perpesalmen dakola dingolu di perpesalmen alaw nga kapasu-pasu di pasaha dewata dingolu ni bangsa Israel pe naguda nga pasu-pasu di pasaha dewata aha pasu-pasu di pasaha dewata tu bangsa Israel dipilih dewata na sida gabi bangsa na gabi anak nga dipalua dewata na sida siap kabuang Babel dipalua dewata na sida siap perhorsihan dipalua dewata na sida siap perhatobanan Mesir masuk na sida tu tanah kanan naguda nga pasu-pasu di pasaha dewata tu bangsa Israel alani diajak perpesalmen asadoho mabangso Israelon marede mamuji pasangat dewata dalam nasida makamulate hona kapasu-pasu na pinasa alai manogoton sadario di minggu tahun aja kadutur puhot hita asadoho mahitau marede mamuji pasangat dewata mangihuto perpesalmen dakola dingolu ni perpesalmen adok pasu-pasu di pasaha dewata dakola dingolu ni bangso Israel di hitaope nagoda nga pasu-pasu di pasaha debata hitabe mamarningot hitabe mamamereng aka dia pasu-pasu aka silas niroha na pinasaha ni debata di ngoluta dilihat debata kapariana konon dilihat debata kaparabiton dilihat debata kasipanganon boy hita marhosa boy hita sehat sudei hola pasu-pasu ni debata alani diajak perpesalmen doho mahitaon marede mamuji pasangapun ibana dalam nama kamuliatehon aka pasu-pasu na pinasaha ni dewata mangihuto perpesalmen ia dilihat dewata api aka pasu-pasu na godang itu hita dang nadong diharap po dewata syakita hulia majo pasu-pasu seha amat tahun asa iliano jomas dia una sabat gani gareja dang diharap po tuhatai hulia majo seha ina tahun gajang umurra asa iliat dia mobil kahepeng nagodang ilang diharapot tuhatai alai saya dan ni harapon itu hata dilihat Tuhan akapasu-pasu silas ni roha nagodang itu hita asa tapuji do ibana holani do hape sakat mi Tuhan dilihat Tuhan gajang umur tu hita dilihat Tuhan akapasu-pasu silas ni roha dilihat Tuhan akapagana kono parabito si panganon asa tapuji do hape ibana hola mamerek sianini anak kamanginang dapat manian setiap saat ikon naik keluar hata pamujio siapa mangat tahun alai tabereng makadonga tahala Kristen nasingi nanggo sahali satu ngataope dakya haruar hata pamujio siapa manganna dakya haruar hata Yesus siapa manganna HP holani do HP nani harapon itu hata alani tapuji maibana dingoluta tapuji maibana songo pamujio ni parpesal meditur pukton sudia kapasu-pasu silas ni rohai hola sia debataro dangadong di doko parpesal menubah ala ni gogok kudida ala ni jagok kudida ngindai bana ala Tuhanido dipuji bana ala takas disadari bana sia Tuhanido sudi akapasu-pasu silas ni roha tarlobihan luau sia musuh boy sahat tibana alanya kamanginang tapuji matuhani dalata makamuliate ona kapasu-pasu na pinasahan ni debata dak polai komodo pita di aspalan mamuji pasangapot Tuhan alai na mamuji pasangap Tuhan dohita molorengga sita madohoti akapartanyanga permingguan na pinatupani huriata na mamuji pasangap Tuhan dohita molo denggat-denggan ture perdalanan ni keluargata molo say lalak bupe merbedai keluargata tetanggata Islami pe boto madok dak keluarga si puji Tuhan keluarga
nama muji pasangat Tuhan do hita mololo hitaon mangarahon kaya nakota itu parmingguan asarap tarudi hita dia kapasu-pasu na pinasahat ni debata na padua hona kamanginang didok parpesal menon gararokku maka bagabagaku puji okku maho mateka dingolu ni parpesalmen dukta kasdi da si parpesalmen balganya kapasu-pasu na dibanay marjaji bana gararon na kabagabagana lapatan na hati dakono ni parpesalmen omma balgani holong itu hani dingolu na sahat tuliat portibion jala toktong ngoluna ikom mamuji pasangat pot Tuhan na patuluhon dicoba parpesal menodo melihat jauh ke masa depan. Ibereng ibana tujolo dang binoto hana masa sugut. Alai pos dorohani parpesal men. Mangad do sugut. Taruli do sugut. Dapota pasu-pasu do akan ada ngoli sugut. Ala parholong Tuhani dihita. Hita peunang mabiar. Manguduti manurso na kaperdalanan ni nguduta. Boiro songon na boha-boha kita ganggu mabiar kita. Dakta boto hanana yang masa di nguduta. Alai tatiru ma parpesal menon. Pos dorohani parpesal menon. Sude sogot akamusu. Sude akana mangalilibana. Ikom marsob batu dewata. Nata puji. Nata sobai. Jala pos dorohani parpesal men. Dang agia mahuba, dang male alai butonga dosugut akana betul-betul mamuji pasangan ponibana. Molo betul-betul hita marpos niro hatu Tuhani tu akatikina nang rope dang adok sitaga dang aok si habiarata alai pos rohata ramotan pasu-pasu ni Tuhani do hita tu akatikina nang ro. Di hamua manami nanami hobar tutik ting na tabiginakin terbarita rohuriat hakabi peci buburon naburju. Ido asa say godang akahuria huria nasing. Romang ido pangurupio tu huriat hakabi peci buburon. Jadi songo tikting nak pinakamanginang berhasil. Las dorohani distrik pitu distrik 5 dairi nama jual kopi tu hita hati hai. Jalasarro baritani sahat hubang alani di baga satikyon ropar hubang naing manggadis kopi karipik doho kacang dalam nasida mangido pangurupio siak kita. Jadi yang go nasida marjamita ano di minggu pukul 10 pe. Jadi akamanginang nanidohan batuk sudi mahita mangurupi nasida. Taurupi manasida Ahmad Abu Silenota nanaik paulihon kantor distrik manasida di dolok sanggul di hubang alani pos roha sudah hita manupahi sudah hita mangurupi nasida dalatta makamulatehon aka pasu-pasu na pinasahat ni debata tu hita gudang go pasu-pasu ni debata tu hita halahaba say lalak mangoba ihauma HP hita ngacatadda kota Jakarta nate halahas say marbirong say songon na marsuhi-suhi pardapahan na HP hita di Jakarta nga bagak-bagak botar hita gudak pasu-pasu di pasahat debata tu hita alanya kamanginang dohok mahitaw mangurupi nasida dalata makamuliatehon aka pasu-pasu na pinasahat ni debata amen martanyang mahita ali Tuhan debata manami na marhabang sa diban magijang mauliate Tuhan nunga dipakulingi ho kami Tuhan marhiti hatam na pinasahat ni parpesal metu bangsa Israel jalaido tu hakura jumihami nakatap tuhami huriam di minggu nami sadarion marhite hatami Tuhan di paingoto bangso Israel di paingoto hami asa tok tonggok puji-pujian ngolunamion dalam nami makamuliata hona kapaso-paso na pinasahat mi Tuhami suak songoni Tuhan diajari hodo hami marpos ni roha asa unang mabiar hami Tuhan manguduti manoruso na kapardalanan ni ngolunami tu akatik kinanangro ala pos dorohanami Tuhan sudia kana masa di ngolunamion takas do itu hasiapa motoamu ala ni Tuhan mangidu hami suatu mahatami tu agasa roadot pikiran nami asa marura marperbui hatami asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu di hami lau manguduti ngol-ngol nami tu akatik kinanangro nak tu akatik kinanangro pe Tuhan tok tongko pesihol rohanami toktong matuha pakulingi ngolunami asa hatami nagabe hadda ngabataba di ngolunami asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi
Ale tu hade bata manami na marhabang sa diban wagijang. Di minggu nami sadari o Tuhan huwa kami tu adopamu. Hobar tu tikting warta di tonga-tonga ni huriam. Di namartabata baruas ni huriam hakabebi cububuron. Lumobi may Tuhan di keluarga si tanggang. Inanami inang boru siagian. Doho da sahala da dana nasida. Asiro hap Tuhan. Las rohanami di haroroni keluargai. Gabedongan nami di tonga-tonga ni hurion. Alani mangido hami tu hatabaya kapasu-pasu silas ni rohai di nasida. Tabay tu habal gani holong mi di nasida. Asanggia marhitisian itu halam di tada nasida asido tolong. Suak songoni ma Tuhan. Dinaron waik tamueni huria nami. Sia distrik Walu. Lau mangido pangurupion nasida tu tonga-tonga ni huriam. Asirohap Tuhan. Buka rohadoho pikiran ni sudi ruas. Asara riahami Tuhan. Lau manupahi mangalean oti godang akapangurupion nami tu nasida. Asanggia marhitisiani Tuhan. Marlas niroha distrik Kubang. Marolopolop nasida nang mamuji pasanga pokok. Suak songonima Tuhan di minggu namion. Huwa kami tu adopam. Ragam miaka pelayanan nanaik patupaon ni tonga-tonga ni huriam. Tarlobi may Tuhan. Partangyangan parhalado na naik patupaw ni huriam di hari Kamis na naingro. Partangyangan uwek na naik patupaw ni huriam tu hari Selasa. Partangyangan remaja na poso tu hari Jumat. Pasca remaja na poso tu hari Sabtu. Nak partangyangan siya na naik patupaw ni huriam tu hari Selasa na naingro. Asirohat Tuhan. Di sudia kaulau pelayanan nami Tuhan. Jong-jongi ulaw ni Tuhan. Pada ulaw ni sibulis. Molo tungadong nanang manggugaya kaulaw nami. Asanggia sonak so haribo-ribo kami Tuhan. Marlas ni roha mamujiho. Suak songonima Tuhan. Nang rapo panitia. Panitia ulang tahun. Panitia pesta gotilon. Panitia tahun okumene inklusif na naik patupaw ni huriam. Tuari Rabu sadamay na nangro. Tuktu hiro hado pikiran ni sudi panitia. Asara ria hami Tuhan madohoti rapoti. Jalanggia merdala rapoti doho denggak ko Bartulomo ni roham. Lao songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion. Huwa kami tu adopamu. Akadongan nami ruas ni huriam na dibaga sapar sahiton. Tarlubima Tuhan diamanami amang damanik. Sian weksada na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Di inang boru. Di inak tabunan boru sibarani o puputri weksada na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Di inak si majuta boru tajung weksada na tongon waik name di rumah sakit Meilia. Nang di amang gultom wek 2 amang NP Sibolon wek tolu na tongor o name di rumah sakit Cilengsi. Nang di Siringga Sinaga wek 4 na tongon waik o nami di rumah sakit mitra keluarga. Nang di nanami inak Siburia boru butar-butar we walu. Na tongono nami di rumah sakit persahabatan. Nang di inak Sirait boru Sitorus weksia. Na tongo pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Nang di inang ope eksaudia. Eksaudi boru nenggolan wek 10. Na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Di Siandre Lubis wek 10. Na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Nang diamang El Marbun wek 10 sada na tongono nami di rumah sakit Polri. Asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti. Nunga tukacita na kadongan nami Tuhan. Nunga loja na sida na mga luli hamalumoni. Na pos dorohan nami Tuhan dangadong nasotar patupaho. Mangido hami Tuhan. Surukot tanga munabadi nago pasu-pasui. Madjama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Asanggia marhite tangan mi Tuhan. Sahat hamalumon na sako itu nasida. Masih holope hami Tuhan. Liano mo kagajang yumur. Liano mo kahamalumon. Asanggia tua katikin nanengro. Boy hami muse. Rak marolopolo marlas niro hamamuji pasanga poko. Suak songoni ma Tuhan.
nang dia karuas ni huriam namar las ni roha, terlebih ma Tuhan dia kan namar ningot ulang tahun nasida, ulang tahun hatu tubuh doh pernikahan, asiroha Tuhan di sudea kadongan nami ruas ni huriam, namar ningot ulang tahun nasida di bagasa tikion, pasu-pasu nasida Tuhan, pasu-pasu aka keluarga nasida, pasu-pasu aka saka rencana nasida tu aka tikinan engro, tabai gajang nyumur, tabai hahi paso di nasida, asanggia marhite siani Tuhan, lam di tada nasida asido tolong, satokin na Tuhan mulai bimahami, asiroham ramoti hami di perdalanan pada wakabata pada parmaran palas rohanami no Tuhan boy pajupang dohotakan awalongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami ramoti dongani hami Tuhan tuhi tok tong roha doho pikiran nami asa saya masih hol hami romar pungu marsaur di joromon jalo ma Tuhan hilik pangiduan namion mar hite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukuede 570 sia laos tapapungu mapelean napaduahon. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Amin. Kuasa Tunggalena, hapur siaunmu. Tuhan kasih berguna, membangun niatmu. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Puasa hutan-hutan, dono-dono Tuhani, ibadah hehe, patuduk pusui. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Amin. Hutan Tuhanmu, Raja namonangi, duhiti urdalanmu, tuluslah kami. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Amin. 「 Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Amin. 「 Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Amin.
tahun. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Selamat di debata. Amin. Rima hita jongjong. Satu kalenda amor siaonu. Tuhan kasih permohonan depan undianmu. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Selamat di debata. Amin. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan saluhut silele na denga dohok na sauliba sana mauliutus. Hupasahatami masyan na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo mai gade wap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon patibul hok karajaumu. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang isileliomi tuhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajaomu, sai sau malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kangoluas siapari, se sama dosa nami, songo panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amen. Shalom, oras marita saluna.